Fuera de orden, crónica de la desgracia nacional e internacional, plomería informativa, arqueología, paleontología, zoología, medicina forense, política. Bienvenidos al programa número 250 de Fuera de Orden, 250 programas, 250 noches amargándole la vida a los falsarios y prostibularios, 250 noches puliéndole la cara de tabla a todos esos politiqueros buenos para nada, a los cuales usted le quiere seguir creyendo, usted hace el esfuerzo porque usted es noble, usted es bueno, usted quiere seguirles creyendo, pero los trae para acá, para este aserradero, para que le elijamos esa cara, se la bardicemos y se la sellemos, y usted le siga creyendo ese politiquero cara de tabla, pero con la cara pulida. Gracias a todos por estar allí. Les saluda como todas las noches Daniel Lara Farías. Hoy es martes 7 de julio del año 2020. Van 7 días de julio, Juan Guaidó. Y sigue la usurpación. Pero bueno, tranquilo ahí, no le pare. Gracias a todos los que se han suscrito a nuestra cuenta en Patreon. Nuestros suscriptores en Patreon hacen posible todo esto que estamos logrando. Patreon.com/delaraf. Patreon.com/delaraf. Con tu apoyo me ayudas a seguir creando contenidos y mejorándolos. Siempre con la mayor calidad. Buscando la mayor calidad. Permanentemente. Bien. ¿Qué problema con Cristina Kirchner? O Cristina Fernández de Kirchner, como quieren posicionarla sus asesores de comunicaciones. Y digo que es un problema la señora, porque es bastante difícil hablar de Cristina Fernández de Kirchner sin que le venga a uno a la mente cosas chimbas, cosas malas, cosas negativas, escándalos, la palabra corrupción, la palabra crimen, la palabra politiquería, hegemonía partidista. Qué lamentable que Latinoamérica en los últimos 50 años lo único que haya podido producir son esperpentos políticos de todo color. Es una gente que no tiene profundidad más allá de la producción perpetua de escándalo. Una cosa terrible. Cristina Kirchner no escapa de esto. Hoy vamos a hablar, podríamos hablar de los crímenes de Cristina Kirchner. Pero el problema es que Cristina Kirchner tiene o sea, hablar de sus crímenes sería demasiado. Hay que irlos segmentando. Crímenes presuntamente cometidos por Cristina Kirchner, crímenes presuntamente cometidos por su entorno, y crímenes extraños, asesinatos, donde siempre terminan siendo las víctimas personajes que no son de la simpatía de Cristina Kirchner. Hoy en Fuera de Orden, los crímenes de Cristina. Mejor dicho, los muertos de Cristina. Y ahí está, uno puede ver en ese cuartel de la montaña, que es muy lindo, donde él está rodeado de barrios populares. Es como si su pueblo, los pobres, estuvieran custodiándolo. Más allá de que también lo custodia, obviamente, las Fuerzas Armadas y todo lo demás, pero a Hugo Chávez, como a Néstor y como a otros, los custodian definitivamente su pueblo. ¿Por qué hablar de los muertos de Cristina Kirchner? ¿Por qué decirlo de esa manera? Bueno, porque todos tenemos muertos. Y nuestros muertos normalmente son nuestros familiares o nuestros cercanos. Hay otros casos. A veces las cercanías y las enemistades son tan importantes como los afectos. Y eso en el caso de los políticos parece que es muy cercano. Fíjense que el expresidente de los Estados Unidos, Richard Nixon, el documental de Richard Nixon, hay varios documentales, varias películas, pero la película de Richard Nixon protagonizada por Anthony Hopkins es una de mis favoritas, en buena parte basada en las cosas que aparecían en las cintas de grabación y en los relatos de sus colaboradores más cercanos. Y había algo que era una especie de obsesión en la vida de Richard Nixon, una obsesión bien particular. Richard Nixon decía que él
había llegado a presidente pasando por encima del cadáver por encima del cadáver de 4 hermanos. Y eso era difícil comprenderlo, porque si bien Richard Nixon pierde la primera vez que se lanza a la presidencia al ser batido por John Fitzgerald Kennedy, a Kennedy lo asesinan y luego su hermano Bobby Kennedy, intentando ser candidato presidencial, es asesinado también. Entonces se decía, bueno, 2 hermanos, ¿y cuáles son los otros 2? Resulta ser que la familia de Richard Nixon, su padre, tenía dinero solamente para pagarle la educación a uno de sus hijos, y él va a ser el hijo mayor. Y Nixon era el tercero. Y resulta ser que los 2 hermanos mayores de Richard Nixon murieron por tuberculosis. Entonces él decía que si no hubiese sido porque sus 2 hermanos murieron, él no hubiese podido estudiar y no hubiese llegado a presidente. Sumado a la muerte de los 2 Kennedy. Entonces eso de alguna manera era una cosa que atormentaba a Richard Nixon. ¿Y por qué les digo todo esto si estamos hablando de Cristina Kirchner? Bueno, porque hay muertos que atormentan, independientemente de que sean o no sean culpa de uno. A la gran mayoría de los venezolanos y a los que hemos hecho periodismo estos años nos atormentan los muertos de las protestas, por ejemplo. Todos esos muertos son nuestros. Hay una buena cantidad de muertos alrededor de Cristina Kirchner. El primero es su esposo, Néstor Kirchner, quien murió siendo ya ella presidenta y que pues causó una conmoción nacional su desaparición. Además de eso, la convirtió en ella no solamente en heredera política, sino prácticamente en depositaria de las cosas que Néstor Kirchner como político había hecho. Eso es importante. Pero si analizamos profundamente a Cristina Kirchner, lo conseguimos inclusive a Chávez como uno de los muertos de Cristina Kirchner. Chávez, que tantos negocios le permitió al kirchnerismo, que tantas cosas le permitió hacer a Néstor Kirchner y a Cristina Kirchner durante sus gobiernos para salir del atolladero económico. Las sociedades en cuanto a convenios de participación conjunta en empresas, importaciones, apoyo para el tema de la deuda externa argentina en su momento, los negociados en cuanto a importación de alimentos, etcétera, donde aparece inclusive involucrada la hija de Hugo Chávez, María Gabriela Chávez. Entonces estas cosas evidentemente podrían sumar a Cristina o a la lista de muertos de Cristina a Hugo Chávez. Pero el muerto más importante de la carrera de Cristina Kirchner o de su cementerio particular es el fiscal Nisman. El fiscal Nisman hizo una labor de investigación con respecto a un caso que atormentaba a Cristina Kirchner y que tenía que ver con la investigación de los atentados en contra de la Embajada de Israel en Argentina y la Asociación Mutual Israelita en Argentina. 2 atentados horribles ocurridos en ese país y una investigación que ha durado muchísimo. O sea, se tiene ya décadas investigando. Y al parecer, Alberto Nisman había llegado a la conclusión de que Cristina Kirchner había decidido parar la investigación por efectos de un convenio con la República Islámica de Irán. Es decir, como fueron los iraníes, particularmente el Hezbollah, quien acometió los atentados, el convenio entre Irán y Argentina, parte obviamente de los planes de estos grupos de desadaptados de la izquierda antinorteamericana en Latinoamérica, que quieren aliarse con todos los enemigos de los Estados Unidos por rencor y por planes de destrucción de los Estados Unidos, etc. Era un escollo la investigación
de los atentados en esa relación que se quería construir entre el Irán de los ayatolás asesinos del Hezbollah y la Argentina de los Kirchner. Por esa razón, decía el fiscal Alberto Nisman, se había intentado contaminar, detener, ocultar, paralizar la investigación sobre los atentados y de alguna manera construir una particularidad o determinadas acciones que condujeran al carpetazo, al cierre, a que se engavetara esta investigación. Y que eso podría concluir, evidentemente, en un cierre de cualquier sospecha sobre Irán y sobre el Hezbollah para beneficio político del gobierno de Cristina Kirchner y sobre todo el beneficio económico, porque al parecer el hambre de la señora Cristina Kirchner por el dinero proveniente de la corrupción ha quedado lo suficientemente acreditado en el ostentoso estilo de vida que ella y sus hijos, familiares y relacionados han logrado luego del paso por el poder. Siendo así las cosas, el fiscal Nisman en distintas entrevistas anunciaba que iba a hacer pública la investigación y que inclusive iba a mostrar los indicios en los cuales esas trabas a la investigación eran ordenadas por Cristina Kirchner. ¿Qué ocurrió? Y aquí es donde vienen algunos detalles importantes de anotar. Ocurrió que aparece el cadáver del fiscal Nisman en su casa y se apresura la policía, la fiscalía y el propio gobierno a decir que el fiscal se había suicidado. Cosa extraña, pues este fiscal no solamente era conocido, no era conocido por ser un suicida, sino que además de eso estaba quizás en la cúspide de su carrera, al estar llegando al meollo de un asunto, de una larga investigación que merecía y requería, en efecto, que se entendiera que su rol que su rol de investigador podía llevarse por el medio del gobierno de Cristina Kirchner y a la propia figura de Cristina Kirchner llevarla a la cárcel. Pero salió ese primero hecho. Eso es importante, lo de la versión del suicidio, porque siempre es una buena versión, se suicidó. De hecho, la propia Cristina Kirchner se apresuró a decir que el señor lo habían utilizado y que primero lo utilizaron y después lo llevaron al suicidio. El asunto es que después de que se hicieron las investigaciones, luego de decir que el señor se había suicidado, no le quedó más remedio que reconocer que todo era parte de una trama y que el señor había sido asesinado. Es un muerto de Cristina Kirchner. El asunto está que en este momento en que sigue el caso después de 5 o 6 años, sigue el caso abierto porque no se sabe quién mató a Alberto Nisman. Pero el asunto es que no se sabe quién mató al fiscal Nisman. Cristina Kirchner sigue en libertad. Las investigaciones están detenidas. Tampoco se sabe quién fue o tampoco ha concluido la investigación sobre los atentados. Y queda sobrevolando el siguiente asunto. Caramba, pero qué extraño que un fiscal que iba a acusar a Cristina Kirchner por el tema del encubrimiento de los autores materiales e intelectuales del atentado de 1994 termina sospechosamente muerto. ¡Qué casualidad! ¡Qué cosa tan trágica! ¡Qué sino tan trágico rodea a doña Cristina Fernández de Kirchner, verdad? Eso es lo primero que uno se pregunta. Eso es lo primero que uno se plantea. Pero además hay otras cosas que uno debería revisar en este caso. Una de las primeras cosas que uno podría revisar se vincula al tema de la fórmula utilizada por el poder político para decir que
En la muerte no se puede politizar, eso es típico. Cuando esta gente tiene algún caso que les causa daño político porque se ve feo y huelen a sospecha, eso no podemos politizar esto. Esto es un asunto policial. Y entonces así las cosas... No se puede politizar. Entonces casi que le prohíben a uno que sospeche. Prohíben todo tipo de sospecha y terminan haciendo las cosas como terminan. El gran problema en todo esto es que esa fórmula utilizada por esta nueva clase de políticos, estos políticos de la izquierda latinoamericana, en el que cualquier cosa puede ser politizada por ellos, pero nunca nada puede ser politizado contra ellos, termina en una situación extraña. Porque cuando se captura a un delincuente, eso no se puede politizar. Cuando alguno de los hijos o familiares de personeros políticos se ve envuelto en un escándalo, eso no lo podemos politizar. Cuando se empieza a preguntar sobre el origen de los bienes que estos políticos de la izquierda latinoamericana empiezan a alardear, eso es la vida privada, no se puede politizar. Cuando un presidente que se supone que es de orígenes humildes llega al poder de esta izquierda y se va del país y se va a vivir a otro país y viviendo en ese otro país se mantiene sin trabajar, como es el caso de Rafael Correa, si uno pregunta, bueno, ¿y de qué vive ese señor? No, bueno, eso es su vida privada. Aparte de eso, ya no es un funcionario público. Entonces, es interesante esto, porque marca un patrón. Si hay una investigación por corrupción contra Lula, no es un caso político. Pero si hay un caso de investigación contra Bolsonaro, es un caso de fiscalía y es necesario atenderlo. Si hay un asesinato alrededor de Cristina Kirchner, eso no se puede, eso se tiene eso no se puede estar politizando. Pero si es un caso de una muerte de algún testigo en contra de Álvaro Uribe, no, Uribe es un asesino. Entonces, ese doble ras que tiene la izquierda latinoamericana para analizar las cosas es el que en este momento llama bastante la atención. Porque uno entonces se pregunta, bueno, ¿y esta gente puede actuar con total impunidad y con total tranquilidad sin que se pueda decir que en este momento tenemos a unos delincuentes en el poder en América Latina? Porque tenemos unos delincuentes en el poder en América Latina. Corruptos, asesinos o por lo menos sospechosos. Y si a algo huele Cristina Fernández de Kirchner es a sospecha. Y parece ser que las sospechas siguen creciendo. En el siguiente segmento vamos a hablar de otro muerto que tiene, porque a la Nacional le aumentan los muertos. La Nacional parece que tiene muchos puestos en su cementerio. Vamos a hablar del extraño caso, otro extraño caso, del secretario de Cristina Kirchner que decidió testificar contra ella. Y adivinen qué le pasó. Chicos, lo mataron, ¿verdad? Pero qué cosa tan rara, ¿verdad? Rarísimo. Rarísimo. No, de verdad. Rarísimo. Los espero en el próximo segmento.